Oh, perfect. Nice. Okay. We all have to. Okay, which one of the professionals? This one. So I have different mental health practitioners. There are differences in between all of them in Alberta. Your mission is to be able to differentiate the statement. So I have psychiatrists, psychologists, and mental health counselors. And the statement goes, which one of the professionals has the highest amount of variability in training in between the practitioners? This one is a tough one, but it might be easy to start narrowing down in what their training looks like. Psychological problem for young people, true or false? False. True. For adults it's depression, but for kids, Psychologists Association of Alberta ਜਿਹਦੇ ਹੈਡਕੁਆਟਰਸ ਐਡਮਿੰਟਨ ਹੈ ਅੱਜ ਉਹ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀ ਮੰਥ ਮਨਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੀ ਇੱਥੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੇ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਹਿੱਸਾ ਲਿੱਤਾ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਗਿੱਲ ਜੋ ਕਿ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਨੇ, ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਸਟ ਨੇ, ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਨੇ, ਉਹ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਆਬਜੈਕਟਿਵ ਕੀ ਹੈ। ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਮੰਥ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀਕਲ ਮੰਥ ਉਹਦਾ ਆਬਜੈਕਟਿਵ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਕੀ ਬੈਨੀਫਿਟ ਮਿਲੇਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਮਿਸਟਰ ਸ਼ਰਮਾ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਗਿੱਲ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਅਲਬਰਟਾ 'ਚ ਰਜਿਸਟਰਡ ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਸਟ ਹੈਗੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਆਫ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਗਾਈਡੈਂਸ ਐਟ ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਸਟ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਆਫ ਅਲਬਰਟਾ ਹੈਗੀ ਹਾਂ। ਸੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਓਪਨ ਹਾਊਸ ਰੱਖਿਆ ਵਾ PA 'ਚ ਅਤੇ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀ ਮੰਥ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਫੈਬਰੂਰੀ ਇਜ਼ ਅ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀ ਮੰਥ ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਇਹੀ ਮਕਸਦ ਹੈਗਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ ਜੋ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਹੈ, ਐਡਿਕਸ਼ਨਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਜੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚ ਨੇ ਜਾਂ ਓਵਰਆਲ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਅਵੇਅਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਕੀ ਸੇਵਾਵਾਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ। ਅਤੇ ਇਸ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਐਂਡ ਹੋਪਫੁਲੀ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਾਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਨਹੀਂ ਦੂਜਾ ਵੀ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਨਾ ਲੰਬਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪਰਿਵਾਰ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਇਮੀਗ੍ਰੇਟ ਹੋ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈ ਠਾਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ 'ਚ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਵੀ ਇਮੀਗਰੈਂਟ ਹੈਗੀ ਹਾਂ ਅਤੇ 2004 'ਚ ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ ਆਈ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਐਡਜਸਟਮੈਂਟ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਖਾਸ ਕਰ ਜਿਵੇਂ ਚਲੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੋਮਵਰਕ ਕੀਤਾ ਸੀ ਪਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਉਹ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਬਟ ਸਟਿਲ ਜਿਵੇਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜਾਂ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਕਲਚਰਲ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੈਗਾ। ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਉਸ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਢਾਲਣਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਵੈਦਰ ਜਾਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਇੱਕ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੁੰਦਾ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਗੈਪ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਸਮਝਣਾ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਵਾਈਡਨ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਗੈਪ। ਅਤੇ ਮੋਰਓਵਰ ਇੱਕ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਖਾਸ ਕਰ ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜਾ ਕਲਚਰਲ ਗੈਪ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਐਜ਼ ਅ ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਸਟ ਕਲਚਰਲ ਕੰਪੀਟੈਂਸ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਇਹ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਜਿਹੜਾ ਕਲਚਰ ਹੈ ਉਹ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰ ਸਕੀਏ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਵੈਦਰ ਐਡਜਸਟਮੈਂਟ ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਜਾਂ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲੀ ਜਾਂ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਨਲੀਨੈਸ ਬੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਐਲਡਰਲੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਘਰੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਆ ਫਿਰ ਲੈਂਗੁਏਜ ਬੈਰੀਅਰਸ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਬੜਾ ਆਈਸੋਲੇਟਡ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਇਕੱਠੇ ਮਿਲ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸੋਲਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅਲਬਰਟਾ ਹੈਲਥ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਕੀ ਇਹ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਵਰਡ ਹੈ ਕਿ ਖਰਚਾ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ? ਸੋ ਅਲਬਰਟਾ ਹੈਲਥ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦਾ ਫਰੋਮ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਕਈ ਗਰੁੱਪ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਹਸਪੀਟਲਸ ਰਨ ਕਰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਫੈਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰਸ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਰੈਫਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਆਪਣੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੂੰ। ਮੋਸਟਲੀ ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਸਟ ਜਿਵੇਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪ੍ਰੋ ਬੋਨੋ ਵਰਕ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਫ੍ਰੀ ਆਫ ਕਾਸਟ ਜਾਂ ਫਰੋਮ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੀ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੋਟੀ ਫੰਡਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਕਈ ਚੈਰਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਲਪ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਪੋਰਟ ਹੋਵੇ ਕਿ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਲਈ ਜਾਣ ਅਤੇ ਹਰ ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਸਟ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਫ੍ਰੀ ਵਰਕ ਵੀ ਕਰਦਾ ਵਾ ਪ੍ਰੋ ਬੋਨੋ ਫਰੋਮ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ। ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਸਟ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਆਫ ਅਲਬਰਟਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲੇ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨਸ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਔਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਨੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫੰਡਿੰਗ ਹੈਗੀ ਆ ਅਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਸਟ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਆਫ ਅਲਬਰਟਾ ਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਫॉर ਫਰਦਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ।
Thank you. Thank you. Psychologists Association of Alberta is having National Psychology Month today in Edmonton itself, and their CEO, Dr. Judi Malone, is with us. We would like to understand what facilities are provided, what is the objective of National Psychology Month. Judi, welcome. Nice to see you again. Yeah, thank you. So what is the objective of National Psychology Month? Really, everyone benefits from psychology, so sharing that message and getting message out to Albertans and Canadians to understand our mental health better and psychology, what the role is really our goal. You are certified, you have vast experience sitting with you. So how do you feel about, particularly about South Asian community? You know what I'm most impressed with the South Asian community is a real sense of community. Not just I identify as being South Asian, but people have spiritual, cultural, community events. That's the foundation to our mental health and our psychological health. We all need community support and family, spirituality, all of these things add. And my experience with the South Asian community has been very impressive from a psychologist's perspective. You know, we come as immigrants, so we have cultural shock, we have emotional shock, and when we are in different country, we have so many challenges. So they also add to, you see, depression or anxiety. So how do you feel about it? Yeah, well, the more stress we have, the more difficult things are. So if you look at how brave people are to immigrate, and then if there's a particular cultural shock, especially language is really fundamental to our identity and who we are, that adds stress. So someone who may never have gotten depressed or just a little down, after major change like that can become very depressed. And that's probably a really natural transition in that kind of situation. Psychologists are here to help, community is here to help, and some of it we really need to understand that people are really resilient. They do well. Can you imagine you go halfway across the world, you start a whole new life and succeed, and then your children and grandchildren are raised in a different environment and they'll challenge family again. That's our children's job, to challenge us all the time. So lastly, which door should they knock our community? They should come to Psychologists Association of Alberta, or what resources are available to them? Yeah, we have a Find a Psychologist search so that people can find the psychologist that's right for them. But even more useful, we give psychology away. We've got some great fact sheets to help you understand depression, anxiety, and parenting, and learn all about psychology to make sure it's what is right for you. Thank you so much, Judi. Thank you. Good talking to you. Thank you. It's good.